Күндү көрөөччүлэр, мин Румянцева Ксения Иннокентьевна диэммин, Баатаҕай нэһилиэгэр икки сиэмминээн олоробун. Төрөөбүт төрүт тылым Төрөөбүт төрүт тыл сөрүүн сиэрэй курдук сүрэҕи-быары сөрүүккэтэр, убаҕас отон уутун курдук улахан куйааска утаҕы аһарар. Сырдьыгыныы көөнньүбүт сылгы кымыһын курдук тостох куйааска тоҕулу ханнарар. Саппасалара уотунан күтүр хараҥаны күлүмнэтэ сырдатар. Иитиллибит ийэ тылым иинэҕэс сири имэҥинэн быйаҥынан ибиирэн биэрэр. Төрөөбүт төрүт тыл Быстар-ойдор күҥҥэ быыһал-абырал буолар, өлөрсүтэр күҥҥэ өрөһүлкэ буолар. Төрөөбүт төрүт тылым Аан Алахчын ийэ тылым, аан дойду буолаҕын миэхэ, иҥэринэ сылдьаҕын эбээт, илиҥҥи арҕааҥҥы ичигэс тымныы тыаллары, хотугу соҕурууҥҥу холоругу уонна чуумпуну Күнүм эйин кытта күөгэн ойон тахсар, күөрэгэйим эйин кытта күөгэн ыллаан барар, амарахтыының баарын тухары айыы сирэ миэхэ даҕаны айыллыбытын курдук саныам, көмүскэстээх санаан күүстээҕин тухары көр халлаан миэхэ даҕаны, халлаан миэхэ даҕаны айыллыбытын курдук саныам. Өлбөөрбүт үрүҥ тыыммытын харыһыйыах тустаахпыт, хараҥарааргыммыт тыыммытын өрүһүйүөх тустаахпыт. Ытык хайа чыпчаалын ытык тиит анныгар сүгэ таас буолан сытаргын сүрэхпэр ыга тутабын. Кэн туттар бастыҥ баайыҥ эн эрэ буолбаккын доо, эт-хаан ийэ тылым. Таптыаҕыҥ, харыстыаҕыҥ, төрөөбүт ийэ тылбытын! Тылым сөрүн сүөкэй курдук сүрэхи быары сөрүкэтэ Обаҕас отон уутун курдук улахан куйааска улахан отаҕы ханнарар. Чыычаахха чыычаах чуопчаарар тыла, сүрүккэ сүрүк сипсиэр тыла, этиҥҥэ этиҥ эрчимнээх тыла, илиҥҥилээх истиҥ ийэ тыла буолар. Онтон бу миэхэ ийэм биэрбит тыла, олоҕум тыла, тапталым тыла, мин төрүт тылым, мин ийэ тылым. Сахам саҥата эппэр ийэм үүтүн кытта иҥмит эбит быһыыта, кустук өҥнөөх, кымыс сыттаах сахам мандар саҥата Өлбөт мэҥэ тылбыттан булабын ааспыт кэмнэр айыы санааларын, бүгүҥҥү күнүм көмүс түгэннэрин, кэлэр кэмнэр кэтит кэриҥнэрин Мин төрүт тылым, мин ийэ тылым, саргылаах сахам саҥата буолар Кининэн эрэ тыыннаах тапталым нарын саҥатын туойар кыахтаахпын. Өлүөнэм үрүҥ түүнүн үчүгэйин өлбөт өрөгөй бардам баҕатын Эҥин эҥэлгэ кэрэтик иһиллэр Үгүстэр, үгүстэр дархан тыллар, тыллар бары туспа эрэллээхтэр, бары туспа уон ойуулаахтар. Төрөөбүт төрүт тылбыт Сахабыт сирин кэриэтэ, Амма уутунуу ыраас сайын курдук сылаас, сааскы салгын курдук киһи санаатын көтөҕөр. Төрөөбүт тылбыт сахалыы саҥабыт, күһүҥҥү айылҕа кэрэ көстүүтүн хоһуйар кыахтаахпыт, сахалыы тылынан, кыһыҥҥы тымныыны хоһооҥҥо холбуубут, ырыаҕа ыллыыбыт, сахабыт тылынан. Кининэн эрэ, кининэн эрэ кэпсиир кыахтаахпын Силигин ситэрэн Сэмэй сүрэх сип-сибигинэйиитин Оттон бу миэхэ ийэм биэрбит тыла, олоҕум тыла, тапталым тыла. Тылбытын самнара сатаамаҥ, тыынабыт сахалыы тылынан, төрөөбүт тылбыт биһиги былаахпыт, тылбытын харыстыыр иэстээхпит. Олох ханнык да ыар түгэнигэр ийэ тылгыттан абаралы буолуон. Кини баай байҕалыгар тиксэҥҥин, Баай баай дууһаланыаҥ, дууһаланыаҥ, өлбөт өлбөт өйдөнүөҥ. өйдөнүөҥ. Тоҕо мин саха буолан төрөөбүтүм буолуой, бу хоту дойдум кэрэтин билээри, толору дьолу манна саха эрэ булуо, кини эрэ өйдүө бу сир дьиктилэрин, маны туох барыта сахалыы саҥарар, сахалыы суугунуур бараҕар аар тайҕа, сахалыы чопчаараллар талахха чычаахтар, сахалыы намыыннык сандаарар саһарҕай, сахалыы сахалыы барыта сахалыы Ол иһин дьылҕа киһиэхэ анаан биэрбит эбит ийэ тыл алыбын, нууччаҕа нуучча номоҕон тылын, сахаҕа саха сайаҕас тылын Саргылаах сахабыт саҥата үүнэн сайда турдун!